গলি সবার মুখে একই বুলি, পৌঁছে দিতে উন্নয়ন সবার ঘরে প্রশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Rang puisa ajinani bagwi chaya lamatwi Bengaluru hasteo thangmani lamao huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Ambassa GRP police ni yago manjakha khoroktham Bangladeshi. Bisiknwi swkangono rang puisa ajinani bagwi passport kwrwino bihik tei bwsarokno Bengaluru rohorjak Mohammad Halim mungwi khoroktham manjaknairokni bisingo khoroksa Bangladeshi. Kwrak salo Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. Regular khlaijaknani sanmungno khobwi bebagwi kaitham sanmungo kwrak salo Hejamara Khowai lahar kasulaikha ICDS workers tei helper rok. Abo bai dambrwi romwi muthupjagwi tongkha Hejamara Khowai thangmani lahar kotor. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sidai thanani police. Kwrak salo amchaini lukurokni yago Hapaniani Sobuj Poli amchaini Prosenjit Biswasni nogo manjakha kwbangma marini brown sugar, Sidi Kranti drugs ni kotra, abo hai kheno manjakha drugs baniya khlainai Prosenjit Biswas. Jai khe swprakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Nogo habwi romwi twlangjakmani yagulo bolongo twlangwi butok khlaijakha Omir Hussain mungwi khoroksa tiles mistri. Patimungni yagulo thwimrajak khe Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Patimung tangsal horo Bishalgarh thanani Aralia Uttor Mura amchaio. Nwngjaknai twi kaham chwng pherang tei lama kahamni sanmungo kwrak salo Sikaribari amchaio Assam Agartala lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kasumani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa thanani police. Abo hai kheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa bwkhasteni SDPO tei FEDCO company ni manager. Corona bemarni chachararao tolao kwlainani nangkha tourism bedek. Aboni bagwi tourism bedekno jotoni bwskango tisawi tubunani naharmungo khlaijagwi tongo joto beremni samung humung. Kraksalo World Tourism Day salno rwgwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai khlaijak Heritage Walk Rally pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka hasteni Tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Rang puisa ajinani bagwi chaya lama twi Bengaluru hasteo thangmani lamao huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Ambassa GRP police ni yago manjakha khoroktham Bangladeshi. Bisiknwi swkangono rang puisa ajinani bagwi passport kwrwino bihik tei bwsarokno Bengaluru rohorjak Mohammad Halim mungwi khoroktham manjaknairokni bisingo khoroksa Bangladeshi. Kraksalo Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. Samung humung kwrwini bagwi Bangladesh hakotor gwnangwi machaya manwngya wngwi tongbaikha tola beremni aroni borokrok. Aboni bagwi chaya lama twi Tripura haste tei borderni bera sisigwi Bharat hao haphaio aroni borokrok. Tripura hasteo sokphaimani yagulo Indiani borok hai khe Guwahati, West Bengal, Delhi tei Bengaluru hasteo thangwi samung naitugo o borokrok. Samung tangte tangte paithago arono settle wngwi thango, swnamo Aadhaar card, voter ID card tei dalbidal documents. Laithangnai talsa talnwi romwi Tripura hasteo phatar hasteni kwbangma borokrok haphaimani bagwino haste gwnangwi nukjakha dalbidal samung sitra patimung patimani, bangkha sikok hapjakmani patimung tei dakait bujakmani. Aboni logi logi hasteni bwrwi chwraino phemlogwi phatar hasteo twlangwi phalwi rimani koktwmarokbo kasawi phaimani nukjakha. Aboni bagwi paithago lerwi hinphano phatar hasteni borokrok chaya lama twi haphaimani patimungno twiwi police no kwrak dagimung rikha haste haphang. Huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo rang puisa ajinani bagwi chaya lama twi Bengaluru hasteo thangmani lamao Ambassa GRP police ni yago manjakha khoroktham Bangladeshi. Bisiknwi swkangono rang puisa ajinani bagwi passport kwrwino bihik tei bwsarokno Bengaluru hasteo rohorjak Mohammad Halim mungwi khoroktham manjaknairokni bisingo khoroksa Bangladeshi. Aboni yagulo tei khoroknwi siklarokno logio tubuwi Bengaluru hasteo thangnani bagwi borderni bera basuwi Tripura hasteo haphaikha Mohammad Halim mungwi o Bangladeshi. Phiyaba paithago GRP police ni yago yogwi manliya Mohammad Halim. Khoroknwi siklarokno khobwi tangsal horo Ambassa GRP police ni yago manjakha khoroktham Bangladeshi. 9টা 10-এ যখন কাঞ্চনজঙ্ঘা ট্রেন আমবাসা ঢুকছে, তখন আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আইছে যে জেনারেল কোচে তিনজন লোক আছে সাসপেক্টেড। অ্যাকর্ডিংলি আমরা তাদের ডিটেইন করছি এবং স্পট ইন্টারোগেশনে তারা কনফেস করছে যে তারা বাংলাদেশি। তো আমরা একটা সুমোটো কমপ্লেন নিয়ে তাদেরকে থানাতে নিয়ে এসে অ্যারেস্ট করছি। তারা কোন জায়গায় যাইতেছিল ওরা? তারা অ্যাকচুয়ালি গুয়াহাটির টিকিট তাদের সঙ্গে পাওয়া গেছে, আগরতলা গুয়াহাটি, এবং তাদের বাস তারা যাইতো বেঙ্গালুরু। এখন কি মানে তাদের উদ্দেশ্যে আইছে বাংলাদেশ থেকে, এই আগরতলা স্টেশন থেকে গুয়াহাটিতে উঠছে কাঞ্চনজঙ্ঘা ট্রেনে, ওইখান থেকে যাইবো বেঙ্গালুরু। প্রাপ্তবয়স্ক কি তারা? হ্যাঁ, সবাই প্রাপ্তবয়স্ক। একজনের বয়স 38, একজন 20, আর একজনের 18। আচ্ছা। বাসা বাংলাদেশ কোন জায়গায় বাসা হয়েছে ওদের? বাংলাদেশের একজনের বাড়ি হচ্ছে ইয়েতে, বাগেরহাট, আর একজন মাগুরা, আর একজন বাগেরহাট, তিনজন, দুজন এক গ্রামের। তাদেরকে এখন কি করা হবে? তাদেরকে আমরা এখন কোর্টে পাঠাবো। আজকে না কালকে? দেখি কতটুকু করা যায়। চলছে ইন্টারোগেশন, যদি আজকে দিয়ে দেবো। Borokni sakao 3 IPP Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. Abo hai kheno kwrak salo Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. Ambasani simi Sekorni kokthum Chini Khorang. Regular khlaijaknani sanmungno khobwi bebagwi kaitham sanmungo kwrak salo Hejamara Khowai lahar kasulaikha ICDS workers tei helper rok. Abo bai dambrwi romwi muthupjagwi tongkha Hejamara Khowai thangmani lahar kotor. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sidai thanani police. এরপরে কিন্তু আমি কোনো সময় এই বিষয়টা নিয়ে আমি কথা বলবো না। দেখো। Swkangni simino borokni sanmungno twiwi laharo ongkhorjak tongmani ICDS ni workers tei helper khlainai bwrwirok. Phiyaba borokni sanmungno twiwi khunju kanthaiya haste hapang. Aboni bagwi supungwi rijakya borokni kaisa sanmung. Aboni bagwi kwrak salo regular khlaijaknani sanmungno khobwi priorities rijaknani hasteni alka sebokrok hai khe retire thangmani yagulo pension tei dal bidal sep sap rijaknani sanmungo kwrak salo Khowai Chomoni amchaio Hejamara Khowai lahar kasulaikha ICDS workers tei helper rok. Dambrwi romwi muthupjagwi tongkha Hejamara Khowai thangmani lahar kotor. Abo bai khaknwi bwkhakno lahar kwcharo kwchaui tongkha kwbangma bike tei malkhungrok. Jwngjalo kwlainani nangkha thanglaisu khlainai kwbangma tongkosong lukurok. খানে খানে ঘরে চাল নেই, জল নেই, টয়লেট নেই, বাচ্চাদের টয়লেট করাতে পারছি না। আপনাদের সামনে জয় যাচ্ছে, মিডিয়া বাইরে বলেছি, আপনারা ভালো করে তুলুন এবং প্রশাসনকে প্রচার করুন। 4 bochor jabot sorkarno koimung koisuka, kunu tak bo chwngno kunu riyakho borok, khoksa twngsa phano riyakho chwngno, 4 bochor joto boroknino joto kichu bario, DA bario, beton bario, chini khe kunu briddhi bo wngma nukya, chwng tak nukya wngwino chwng ma phaikha, prothome chini kormo, niyomito kormochari khainani bagwi chwng phaio, Supreme Court ni rai onusare gratuity prodan khaina bagwi phaio, hwnkhe chini somohare somo kaja beton chwngno ma rinai, ebong 65 bochor porjonto chwngno chakri ma khairinai. Chwng oro pasta dabino twiwi chwng oro tongo. Eko prothomot niyomito kormochari, ditiyoto Supreme Court ni rai onusare gratuity prodan, hwnkhe 65 bochor chakri, obsorkalin, ekalin rang manani, hwnkhe chini o bata pension jeno chwngno bari riwi manjak, somohare somo kaje beton chwng mana bagwi chwng sorkarno koimung koio, onek koikha 4 bochor jabot chwngno dichi dimu, dichi dimu mang hi sai tongkha, chwng tai maniliya, chwng tini oro thana hwnkhe borok masa phano kwthwi thanai, hoito chini dabi maniya khe chwng oro last phan kwlai tongbainai. Je chwngno dabi borok Supreme Court ni rai ni onusare ba jesmon chwngno sil soi riya sa chwng oroni kutuliya, chwng oro tongnai. Chwng soi sama chwngno minister ni direct chwngno ma rinai, je nokni minister phaikha bo chwng yakhai minister chwngno sil soi ri goto ongkoni advance agri Asia ni bagwi podobi broko jebabe chwngno sil soi ri rokha poto oborot khai phuru a system o chwngno phunuk rikhai chwng oroni kutul thanai ebong chini somaj kalyan minister Santana Chakma madam oro ma phainai, uposthit ma tongnai, bini kokni bukhukni kok bai chwng oroni likhito baba rikhai chwng kutulnai. Hwnkhe joto media no chwng hambai. Chwng kunu kormochari ya, chwng honorarium bata mano, chwng sikriti riyakho, sikriti rina bagwi chwng chikhok tongo oro dabi tini, chwng Anganwadi worker ebong helper union songothon hoite phaio, chwng kunu sorkarno bo dabi khai wngkok khaiya, mane kunu party goto bo phaiya, kunu kormochari hoite bo phaiya, chwng honorarium bata mano. Bo ki Hejamara block da khaijak naki sara Tripura? Sara Tripura ni chwng oro phaijak, baksa ayang achukjak, baksa yang achukjak, Monu bakhak baksa, yang baksa. Chwng jedike subida adike achuk laikha. Hwnkhe Supreme Court o ain pass khaikha April maso no, chwngno gratuity rinai hinwi. Abo tabuk Tripura sorkar o kunu khus kwrwi kho. Hwnkhe tei plus aro bo tongo, chini je 65 bosor khainani hini himani, abo baksa koyekta din ni bisingno baksa retire thangbaino. Chini Anganwadi ni bwrwi rok, worker helper rok. Hwnkhe tabuk bo kunu khaijak ya kho, niyom kunu kwrwi kho, chini lama kwrwi kho. Hwnkhe chwng abono niyomito khaitung, tei chwngno chini gratuity ritung, 65 bosor khaitung hinwi chwng bwkha dukho nanglaio chini worker rok, helper rok. Karon khe bui jotono DA TA mano, bui 5%, 3% DA rio, Tripura joto wngkha department no. Chini department no khai nini wngkha obo kok saya. Wngkha obo chwngno kunu jaga bo kok twi saya. Hwnkhe chwngno jaga bo saya. Hwnkhe chwng baidho wngkha phaidi chwng Anganwadi worker helper. Chwng tabuk jot khaiwi chini songramno chwng chaloknai hinwi chwng hinlaikha. Hwnkhe chwng dabi khailainai hinwi. Aboni bagwino tabuk chini madam Santana Chakma bo jodi phai saphaikhai chini bwkhao santi mannai. Chwng aswkno wngthok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sidai thanani police tei Hejamara blockni CDPO no khobwi social education bedekni kuchugo ojamarok. এবং চাকরির অবসরের বয়স সীমা 60 থেকে 65 করা, এই দাবি নিয়ে তারা বসছে। ওনাদেরকে বোঝাতে চেষ্টা করেছি, আপনারা অফিসে আসেন, কথা বলেন এবং রাস্তা অন্যদের অসুবিধা না করে আপনারা অফিসে চলে আসেন, তাদের মানতে রাজি না। কয়টা দাবি নিয়ে বসছে এখানে? এখানে তারা তিনটা দাবি। তিনটা দাবি। ওনার সঙ্গে আলোচনা হয়েছে? হ্যাঁ, আলোচনা হয়েছে। কি বলেন? ওরা মানতে রাজি না। ওরা বলছেন মিনিস্টার আসতে হবে, না ডিরেক্টর আসতে হবে। মিনিস্টার কি আসবে এখানে? সেটা, সেই বিষয়ে আমি বলতে পারছি না। আমি আমাদের দপ্তরের হায়ার অথরিটিকে জানিয়েছি। এতটুকু। হায়ার অথরিটি কি বলছে? আসছেন, ম্যাডাম আসছেন। ম্যাডাম আসবে। আমাদের district inspector madam আসছেন। আপনার পরিচয়? পরিচয়? আমি CDPO Hejamara. Tini oro chini Khowai Agartala road o oro chini je Khowai chumuni, oro chini Anganwadi worker mohila rok prai 150 200 jon rok phai oro. Boroni bibhinno dabi deba, boroni dirgho din dabi deba, borok lama achukha. Sejobdi chini okorni Somaj Kalyan Doptorni officer phaiwi borokno, borokni je dabi abono okor khlaiwi bujirwi borokno chwng tabuk okor khlai rikha, oro lama tabuk uddhar khlai rikha, tei motamuti normal kuno okor wnglaiya tei kuno. কয় ঘন্টা ধরে আবার road block khlaijak? Prai motamuti borok 2 ghonta rok. Nokni police proshasonni bagwi bo hai abo oro wngkha najakha o je road block o? Chwng khobor to age to chwng saimanya, chwng khobor mani pore chini deployment kha, OC phaikha, ang SDPO phaikha oro, baki chini women staff rok tongkha, jate untowards kuno wngya twi. To, tabi peaceful ni paikha, tai kuno osubida kwrwi. Borokni dabi tamo tongmani sir? Dabi to norok nukna, dabi ba ang tamo sanai ba. কত ধরিয়া road block করছে? না, না, এগুলো আমরা কিছু জানি না, আমরা কাগজ নিয়ে পেয়েছি, আমরা ডিপার্টমেন্টে এখন দেবো এগুলি, হ্যাঁ। মানে কি আশা, কি কি দাবি ছিল? দাবি আছে ওদের, ওনারা নোট করেছেন, এগুলো আমরা নোট করে নিয়েছি, আমরা এখন দেবো। এখন আমাদের এমন ক্ষুধার সময়, আমরা ওই 4 টাকা রুটি মনে করে খেতে ইচ্ছা হয়। Paithago borokni sanmung bwlai hasteni social welfare tei social education bedekni montri ni thani rohorjaknai hinwi kok rwjakmani bai yakarwi rwjakha lahar kasumung. Aboni yagulo haino hai o lahar twi chengphirkha thanglaisu khlaimung. Phiyaba dambrwi romwi lengpranani nangkha thanglaisu khlainai tongkosong lukurok. Sidaini simi Animesh ni kokthum chini khorang. Kwrak salo amchaini lukurokni yago Hapaniani Sobuj Poli amchaini Prosenjit Biswasni nogo manjakha kwbangma marini brown sugar, sidi kranti drugs ni kotra, abo hai kheno manjakha drugs baniya khlainai Prosenjit Biswas. Jai khe swprakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Bangmani sike teibo se bangrwrwgwi phaio hasteo sikok dakai tei totrani rangchakni chain eba rang puisa sekprojakmani patimung. Joto patimungni uklogo kwrwngjak drugs chanai siklarokni. Khoroksa khoroknwi drugs painai tei chanairokno romani yagulo bwthagwi thango police ni samung. Aboni bagwi paithago police ni sakao poito khlaimani yakarwi sak baithangno drugs chanai tei phalnairokno romnani bagwi laharo ongkhornani nangkha amchaini tongkosong lukurok. Kisaswk sal romwi Rajakhor Agulini Hapania Hospital Road ni Sobuj Poli amchaio bangrwrwkha drugs chanai tei phalnairokni uphla kaphla. Amchaini drugs mafia Prosenjit Biswas mungwi khoroksa sikla amchaini chikon chikon chwrairokni yago tisawi rikha phekjaknai tablet tei drugs. Abo bai drugs chanani choil wngwi thangkha borokni tongmungo. Hamya lamao himnani chengkha amchaini sikla chwrairok. Police bebak saimanmani yagulobo naharya mungsa saktarmung. Aboni bagwi sak baithang drugs phalnai siklarokno naitugwi romnani uansukmung naharkha amchaini lukurok. Abo hai kheno kwrak salo amchaini lukurokni yago Hapaniani Sobuj Poli amchaini Prosenjit Biswasni nogo manjakha kwbangma marini brown sugar, sidi kwran tei drugs ni kotra. Abo hai kheno manjakha drugs baniya khlainai Prosenjit Biswas. Aboni yagulo police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha AD Nagar thanani police. Jai khe swprakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. মুনাই, মুনাই জিজ্ঞাসি। কিরে মুনাই, তুই কই যাস? কই যাস? ও, আমি দোকানো যাম। এরপরে বৃষ্টির ভিতরে আমি কত আসলাম, খুবই কষ্ট। এরপরে একটা সন্ত্রাস এদিকে আইসি, আইসি করে তারা আবার ঢুকেছে। ঢুকতে পরে আমি জঙ্গল থেকে ঢুকাচ্ছি। এরপর দেখছি তারা আবার থেকে এদিকে বাইরেছে। বাইরেছে বলে এরা আচ্ছা কতদিন ধরে এসে করতেছি আমরা যে এরা দৌড়ানো। এরপরে তো সে আমি এরা জিজ্ঞাসা করি, "কি রে, তুই কোথায় কাজ কর?" নানু, নানু আছে। নানু বাচ্চা থাকলে নানুর বউ আছে। নানু মনে আছে। এটা কত, কত টাকা আছে? 80 টাকা। 80 টাকা। কতদিন ধরে আছে? কত কত টাকা? এরা ওই শুরু করতে দিন, এরা আজকে ধরা হয়েছে। আজকে ধরা হয়েছে, আমরা আজকে কি কি পাইছে? আজকে আমরা পাইছি, ইয়ানো আমি তা চিনি না, এটা নেশা করতা বলে কি তা, ইয়ে করতা জানি তা অনেক কি পাইছি। ইয়াবা ট্যাবলেট কোন আছে? ইয়াবা ট্যাবলেট। দাদা, আমি তো না মনে নাই, অনেক কি করতাম ওটা ভাই। নেশা, নেশা করতা পাইছি। যে বেচা বিক্রি করে, ওনাকে কি আটক করা গেছে? সিলিন্ডার নিচে না, এটি বেচা কিনা করে, এর বাইরে থেকে বেচা কিনা করে, একা, এর বেচা, ও বেচা। মানে সিলিন্ডার আটক করছেন তারা? এরা আটক করছে, স্যার, আমি আমরা ধরে দিছি। আমরা পুলিশে আনছি বলে পুলিশে তারা ধরে দিছে। বলছে, "আপনারা প্রমাণ দেন", আমরা প্রমাণ দিছি। পুলিশের কাছে প্রমাণ না দিতে পারতাম না। তো প্রমাণ দিছি, ওখানে পুলিশে করবে। এবং তার সঙ্গে আরেকজন মিলে তারা ড্রাগস সেবন করে এবং তার ঘরে বেশ কিছু ব্রাউন সুগার, কিছু গাঁজা পাওয়া গেছে, গাঁজা জাতীয় জিনিস। আমরা এগুলো সিজ করে নিয়ে যাচ্ছি, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। তাকে কি পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, তাকে পাওয়া গেছে। সঙ্গে কি আর অন্য কেউ রয়েছে? সঙ্গে আরো ছিল, ওকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। কি কি পাওয়া গেছে সঙ্গে? ব্রাউন সুগার জাতীয় কিছু, আর অল্প কিছু ড্রাগস ইয়ে পাওয়া গেছে, ড্রাই গাঁজা। কোন জায়গা এটা? এটা ডি কলোনি। Aswk sal romwi police je samung khlaiwi manya tongmani, o samungno khlaiwi phunukha amchaini lukurok. Phiyaba tabuk abono no nainani police ni thani yapharwi rijak drugs mafia no swngpinigwi tamo kwtal berem tikhlaiwi man police, abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Nogo habwi romwi twlangjakmani yagulo bolongo twlangwi butok khlaijakha Omir Hussain mungwi khoroksa tiles mistri. Patimungni yagulo thwimra jakhe Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Patimung tangsal horo Bishalgarh thanani Aralia Uttormura amchaio. Tangsal hor diboro siniya nukya bukhugo ri kholopjak khorokba khorokdok borokrok phaiwi Bishalgarh thanani Aralia Uttormura amchaini Omir Hussain mungwi khoroksa tiles mistri no nogo habwi romwi twlangjakmani koktwma. Aboni yagulo Reserve Forest bolongo twlangwi bono butok khlaikha samung sitra tangnairok. Abo bai bolongo no lengwi tongkha Omir Hussain mungwi o tiles mistri. Patimungni yagulo thwimra jakhe Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Phiyaba tamni bagwi bono nokni romwi twlangwi butok khlaikha eba sabo o siniya borokrok. Abono twiwi mungsa siya nokni borokrok. মানে হ্যাঁ, ঘর থেকে নিচ্ছে। নেওয়ানোর পরে আপনার যে, মার কাছে নিয়ে আসি যায়, আবার দুইজনে ধরছে, একজন মুখে চাওয়া ধরছে, হসপিটাল যেটা ট্রিটমেন্ট দিছে কি, মানে, ডাক্তারের লগে, এটা দেখলাম। তো এই যে একটু কইছে, আবার বাকিটা হ্যাঁ, এই শুনবো। মাইরা ফালাই রাখছে। তো না, আমার পুতে, আমার শুধু পুতের বউয়ে, আমি, তার গায়ে, আমার নাতি, একটু আগে ভাত খাইছি। খাইছি পরে আমার পুতে ভাত খেয়ে সামনে বড় চিনি, আমার এই পুতে এই করে হচ্ছে, এই পুতে এই করে হচ্ছে। তো হইলে আমার বেটা চইটা করছে। বুঝছা, আমরা মোবাইলে ওয়াজ শুনে না, ওয়াজ লাগে না। আমি ওই তারা বাড়িতে। কয়টা বাজে তখন? আমার লাগাইছে, না, একটা বাজে। তারা বাড়ি, তখন কিন্তু 10:30টা বাজে না, 9টা বাজে। আমি তারা বাড়িতে গিয়া অনেকক্ষণ বইয়া রইছি, 10:30টা বাজে। আমি তারা বাড়িতে আইয়া এই দিক দিয়া ঘরে ঢুকছি। বাইরেও লাইট আছে, এই ঘরেও লাইট আছে, আর ঘরেও লাইট আছে। ও দুনো দুই তালে সে দুনো দুয়ার বাড়ি। দুই তালে সে পরে আমি এই দিক দিয়া আইয়া ঘরে আইয়া দেখি একটা ঘরে একটা লাইট আছে। এইটা ওই লাইটটা লইয়া আমি ওই সিগারেট গেছি। সিগারেট আমি সাফ করতে গেছি। হ্যাঁ, গেছি পর ওই দেখলাম কিতা কালা কাপড় বান্ধিল না, দৌড় দিয়ে আমার মুখ কাছে। আগে দিছে আমার এলো লাঠি, ওই সানা মাথা, ওই, এই জায়গার বেশি হয়েছে। এলো, দিছে এই জায়গার বেশি। এই জায়গা মুখটা ধরে গেছে, মুখটা যখন ধরে গেছে, এ গু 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 করছি জানি, এনে দূরে না এলো, গু গু করছে, আমার ঘরে বেড়া গেছে। দৌড় দিয়ে যাইতে পারছে, সাইডা দিয়ে গেছি। সাইডা দিয়ে যখন গেছি, গান করে চুর আইছে, গরু চুর আইছে, গরু চুর আইছে, মানুষ জানা গেছে। আমার শুধু বউটা আমরা, আরে চুর চুর দুনিয়া মানুষ আইতাছে, আমার কিছু উঠে না। তাহলে আমি না গিয়ে আমরা দুয়ার টাকা গেছি। এই দুয়ারও ফিসকারি, দুটা দুয়ার সামনে দিয়ে, দুটা দুয়ারও ফিসকারি, আমার পুতো আর উঠে। উঠে না পরে আরে কি তারে দুনিয়ার মানুষ চুর চুর করে জমা দিয়েছে, আমার পুতো উঠে না। এরপর দৌড়ে গেলাম, গিয়া দিয়ে এই দিকে দুয়ারটা মেলা, আর পার্টিশনে দুয়ারটা মেলা, আমার পুতে এই জুতা দিয়ে সামনে, চৌকাঠটা আর মোবাইলটা। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Phiyaba musuk sikokrok da bono amo hai khe nogo habwi butok khlaiwi kwlangkha. Abono twiwi bo kwmangmao tongo tabuk amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Nwngjaknai twi kaham chwng pherang tei lama kahamni sanmungo kwrak salo Sikaribari amchaio Assam Agartala lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kasumani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa thanani police. Abo haikheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa bwkhasteni SDPO tei FEDCO company ni manager. Bisi kolokma jora romwi Dolai Hangkorni Ambassa bwkhasteni Sikaribari amchaio lama kaham kwrwini bagwi amchaio thangwi sogwi manya bike tei malkhungrok. Amchaio kwrwi pherangni chati. Waisa thangkha hinkhe hati barsa barwi kamio phaiya chwng pherang. Aboni bagwi nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlaijak amchaini joto lukurok. Twisa tei goirengni twi hamya nwngwino thangwi tongnani nango Kaido kamini lukurok. Borokni jwngjalno twiwi kwbangma jora romwino haphangni naikol ojamarok bai kok salaikha amchaini lukurok. Phiyaba supungwi rijakliya amchaini lukurokni sanmung. Paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi nwngjaknai twi kaham chwng pherang tei lama kahamni sanmungo kwrak salo Sikaribari amchaio Assam Agartala lahar kasulaikha Kaido kamini tongkosong lukurok. Lama kasumani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa thanani police. Abo haikheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa bwkhasteni SDPO tei FEDCO company ni manager. 48 পরিবার আছে। এখানে এই ট্যাঙ্কার প্রতিদিনে এক ট্রিপ কাভার। কিন্তু কোনো সময় এই ড্রাইভার অনেক মানে Current kwrwi, current manya, hingke lama pho nosto, hingke je delivery wngpha lama o wngthang hingke hospital ni borok khe sao. Hachuk ni borok le hachuk o no tongnai tre mchiya hingke chwngno hiya o hospital rok thang pha. Hingke twi pho kwrwi chwng twi lani hin pho twi manya bing pho chwngno ging sao driver rok pho twi manya hingye. Hingke chwng twi nungnai se kwrwi hingke chwng boro twi mainai. Koidin dhore nok twi maya imo? Chwng daily se maya. Sara jibon se maya, mainai mainai hinya se no sao dabi rina hinpha riya ya. Ek dui din rikhe riya yang thango. Para boyang nokni para? Para khe Onnoram para, Sotiram para, Birendra para, Dungkare para, betha para pango. Koidin dhore lama hamya ayang nokni yang ni? 65 bosor wngkha. Ordek borok no thwi pai se thangya. ADC government phaiman phai nok lama diya diba nok lama re. Rinai, rinai, yo, rinai, rinai, yo, maya, rinai, yo, maya. Chwng aboni bagwi tini lama bondo. Nok tini lama asa road tisaya, road block tisaya. Nirbachone election vote bwskango bo lama no thangya bo hamya hamya khe vote romya. Paithago Ambassa bwkhasteni SDM borokni sanmungno daktino supungwi rijaknai hinwi kok rimani bai yakarwi rijakha lahar kasumung. Phiyaba borokni sanmung supungwi rijakya hinkhe haino hai Assam Agartala lahar kotor kasujaknai hinwi damrok mung rikha amchaini lukurok. ওনাদের burning issue, Sikaribari এলাকার যারা ভিলেজার্সরা, সত্যিই এটা তাদের অসুবিধা, ইনকনভিনিয়েন্স। তো যেটা যেটা ওনারা দাবি উত্থাপন করলেন, এটা রিলিভেন্ট। আমরাও প্রশাসনের তরফ থেকে এটা আমরা সাপোর্ট করি, এটা হোক। এবং এখন যেহেতু এই যে বিদ্যুতের যে সমস্যা, আমাদের এখানে এসডিএম আছেন, sub divisional manager আছেন, উনি কমিটমেন্ট দিয়েছেন এই পূজার আগে বা এক মাসের মধ্যে এটা প্রবলেমগুলো সলভ করে দেবো, যা কিছু থাকে। স্যার, উনি তো পাবলিকটিকে নিয়ে ধমকাচ্ছেন, বিল না দিলে কারেন্ট দিবে না বলছে, বিল অনেক কিছু ধমকাচ্ছেন, ও কি বলবেন ওই নিয়ে? বিষয়টা এরকম না, এটা ধমকানোর কোনো বিষয় না। আমি আগেই বললাম, এটা ফেডকো, এটা লাভজনক সংস্থা, তারা একটা প্রাইভেট কনসার্ন, তারা কিন্তু দান খয়রাতি করে না। তারা এক হাতে পরিষেবা দেবো, আর এক হাতে তাদের শুল্ক তুলতে লাগবে, এটা উভয় দিকে চলতে লাগবে। আমি দোকানে গিয়ে যেটা জিনিস কিনি, আমাকে কি মাগনা দেবো কেউ? পয়সা দিতে লাগবে, আমার মূল্য দিতে লাগবে। ওনারাও বিদ্যুৎ কিনেই আমাদের পরিষেবা দেয়, ঠিক আছে না? তো ওটা থাকবেই। বিলের সমস্যা আছে, আমি মানি, এবং যারা বিদ্যুৎ, ফেডকোর থেকে যিনি প্রতিনিধি, ওনার কাছে আমার রিকোয়েস্ট থাকবে, এটা একটা এমিকেবল সলিউশন করা, জনগণের সাথে বইসা এটা তাদের যদি if there is opportunity one time settlement করার জন্য, তো উনি যাতে one time settlement করে। আর ড্রিঙ্কিং ওয়াটারের যে বিষয়টা, এখানে আমাদের ইয়ে আছেন, sub divisional officer আছেন, উনি কমিটমেন্ট করছেন অতি শীঘ্রই, যেহেতু জল, আমরা সকালবেলা ঘুমোতে উঠলে খাই বা না খাই, জল আমার আগে লাগে। জলটা যাতে মানুষ পায় এবং ট্যাঙ্কারের যে ফ্রিকোয়েন্সিটা যাতে বাড়ায়, দুইবার যাতে দেয় দিনের বেলা, যেহেতু আমাদের এখানে স্পট সোর্স নাই। এই স্যার, বিলের জন্য তো অনেক লোক তো আসেনি বিল করতে, কি বলবেন এটা নিয়ে? বিলের বিষয়টা আমি ওনার কাছে ছাড়বো, বিলটা যাতে উনি সঠিকভাবে প্রত্যেক বাড়ি বাড়ি বিলটা করে এবং মানুষ যাতে জানতে পারে তার অ্যামাউন্টটা কত, এটা উনি পদক্ষেপ নেবেন। এরপরে বিল দেওয়া না দেওয়া হলো পরবর্তী বিষয়, এটা আরেকটা, উনি ক্যাম্প করুক না, ক্যাম্প করে এটা বিষয়টা সলিউশন, ঠিক আছে? Chini lamano kami khiri asa chwngbo lamano sarokya, sarokya. Ambasani simi Sekorni kokthum Chin Khorang. Corona bemarni chachararao tolao kwlainani nangkha tourism bedek. Aboni bagwi tourism bedekno jotoni bwskango tisawi tubunani naharmungo khlaijagwi tongo joto beremni samung humung. Kwraksalo World Tourism Day salno rwgwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai khlaijak Heritage Walk Rally pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. 27 September World Tourism Day, aboni bagwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai khlaijak. Lai thangnai 22 September salmarini simi 27 September salmari jora naharjakha dalbidal luajimung. Abo hai kheno kwraksalo World Tourism Day salno rwgwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha Heritage Walk Rally. Rally no chengsawi rikha hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. Manjakha tourism bedekni tangphang Kiron Gite tei tourism bedekni dagiphang Torit Kanti Chakma no khobwi kubun ojamarok. A salo Ujjayanta Palace bwskangni simi rally chengwi Heritage Park bwskango thangwi pairiwi rijakha himbotok. প্রত্যেকটা বৎসরই বিশ্বব্যাপী এই পর্যটন দিবস পালন করা হয়ে থাকে। 27শে সেপ্টেম্বর, এই দিনে আজকে আমরা আজকে এখানে র‍্যালির মাধ্যমে রাজ্যবাসীর উদ্দেশ্যে এবং আমাদের রাজ্যের পর্যটন ভাবনাকে সকলের সামনে তুলে ধরার জন্য আমরা শুরু করছি। তো এটা আমাদের শুরু হয়েছে রাজ্যে 22 তারিখ থেকে বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে, motor bike rally থেকে শুরু করে, বাইসাইকেল র‍্যালি থেকে শুরু করে, এবং আমাদের বিভিন্ন কর্মসূচি, যেমন আমাদের হোমস্টে সম্পর্কে আমাদের একটা সেমিনার করা, এই সমস্ত কিছুর মাধ্যমে আজকে উজ্জয়ন্ত প্যালেস থেকে আমাদের যে হেরিটেজ এই কর্মসূচি আমরা শুরু করতে যাচ্ছি পার্কে, এখান থেকে যাবে পুষ্পবন্ত প্যালেসে, আমাদের হেরিটেজ পার্কে এটার সমাপ্তি হবে। তো এটার এই ভাবনাকে সকলের মধ্যে নিয়ে যাওয়া, যেটা আজকের এই বিশ্বব্যাপী পর্যটন দিবসের মূল লক্ষ্য। এবং প্রত্যেক বছর একটা নতুন একটা থিম থাকে, ভাবনা থাকে। তো এবছরের নতুন ভাবনা বিশ্ব পর্যটন দিবসের রিথিঙ্কিং রিদম। এই নামটার সঙ্গে যথেষ্ট মাহাত্ম্য আছে এবার নেওয়ার মধ্যে। আমরা সকলে জানি যে করোনার এই বিপর্যয় থেকে রক্ষা পাওয়াটা মানুষের কাছে যেমন ছিল, তেমনি ট্যুরিজম এই ক্ষেত্রকে যথেষ্টভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। এটাকে আবার রিভাইভ করা, আবার সকলের সামনে তুলে নিয়ে আসা এবং শত নতুন চিন্তা, প্রত্যেকের চিন্তাকে সকলকে নিয়ে একত্রিত করা, আবার এটার মধ্যে সকলের ভাবনাকে, এটাকে যাতে একত্রিত করে সকলের মধ্যে নিয়ে যাওয়া যায়, এই ভাবনা নিয়ে শুরু হয়েছে। এবং এটাকে নতুনভাবে যখন ট্যুরিজম মানেই, পর্যটন মানেই একটা সম্পর্ক তৈরি করা, একের সঙ্গে অপরের, এক জাতির সঙ্গে অন্য জাতির, এক দেশের সঙ্গে অন্য দেশের, এক একটা সংস্কৃতি, বিভিন্ন সংস্কৃতি একত্রিত করা। আর ভারতবর্ষ আপনারা জানেন যে আমরা বহু সংস্কৃতির এটা দেশ, এবং এটার মাধ্যমে আমরা চাইছি এই ট্যুরিজমকে যাতে আবারও এক থেকে দেশ থেকে অন্য দেশের মধ্যে এই যে ব্যবস্থাপনা আবার শুরু হয়, সেটাকে আমরা করতে যাচ্ছি। আমাদের রাজ্যের ভাবনা তো আমরা অনেকটা এগিয়ে আছি এবং পিছিয়ে ছিলাম, তো সেটাকে এগিয়ে নেওয়ার ভাবনাতে আমাদের বিভিন্ন কর্মসূচি আমরা নিয়েছি। এবং আমরা বিশ্বাস করি যে পিছিয়ে থাকা এই কয়েকটা বছর আমাদের এই বছর থেকে শুরু হবে এবং এই ভাবনার মাধ্যমে আবারও এই ট্যুরিজম, এই পর্যটন যাতে আমাদের মধ্যে, সকলের মধ্যে গ্রহণযোগ্যতা মত আছে, এটাই আমাদের এই প্রথম লক্ষ্য আজকের দিন। ने इसे बनाया था। वो एक माणिक का वंश का एक, मतलब, अस्तित्व है। यहाँ पर म्यूजियम की तरह रखा गया है इस पे और उसकी साइड পালন করা হয়। বহু তীর্থবাসীরা আসে এবং Hasteni tourism bedekno teibo khatung kukmung tei mung gwnang kuk khlaiwi tisanani bagwi bwskangni salo bo hasteni tourism bedekni bwkhaktwi naharjaknai dal bidal samung bwtang hinwi bo khatungmani kok saka hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. আগে 14 গোস্ট। Rajakhor Agulini simi Amit ni koktum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharodotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Rang puisa ajinani bagwi chaya lama twi Bengaluru hasteo thangmani lamao huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Ambassa GRP police ni yago manjakha khoroktham Bangladeshi. Bisiknwi swkangono rang puisa ajinani bagwi passport kwrwino bihik tei bwsarokno Bengaluru rohorjak Mohammad Halim mungwi khoroktham manjaknairokni bisingo khoroksa Bangladeshi. Kwrak salo Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. Regular khlaijaknani sanmungno khobwi bebagwi kaitham sanmungo kwrak salo Hejamara Khowai lahar kasulaikha ICDS workers tei helper rok. Abo bai dam bwrwi romwi muthupjagwi tongkha Hejamara Khowai thangmani lahar kotor. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sidai thanani police. Kwrak salo amchaini lukurokni yago Hapaniani Sobuj Poli amchaini Prosenjit Biswasni nogo manjakha kwbangma marini brown sugar, sidi kranti drugs ni kotra, abo hai kheno manjakha drugs baniya khlainai Prosenjit Biswas. Jai khe swprakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Nogo habwi romwi twlangjakmani yagulo bolongo twlangwi butok khlaijakha Omir Hussain mungwi khoroksa tiles mistri. Patimungni yagulo thwimrajak khe Bishalgarh sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Patimung tangsal horo Bishalgarh thanani Aralia Uttormura amchaio. Nwngjaknai twi kaham chwng pherang tei lama kahamni sanmungo kwrak salo Sikaribari amchaio Assam Agartala lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kasumani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa thanani police. Abo hai kheno amchaio thangwi sogwikha Ambassa bwkhasteni SDPO tei FEDCO company ni manager. Corona bemarni chachararao tolao kwlainani nangkha tourism bedek. Aboni bagwi tourism bedekno jotoni bwskango tisawi tubunani naharmungo khlaijagwi tongo joto beremni samung humung. Kraksalo World Tourism Day salno rwgwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai khlaijak Heritage Walk Rally pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka hasteni Tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Bishalgarh office tilani Ramu Sahani godown nogo naitugwi manjakha kwbangma marini haswk tei phatar hasteni bijra chuwak. Abo hai kheno a horo Bishalgarh Congress Bhavan ganani khungsa phal nogo bo manjakha kwbangma marini haswk tei phatar hasteni bijra chuwak. Phiyaba kebono romwi manliya Bishalgarh thanani police. Osa mwtai terno bwskango tonwi salbrumno phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo habo ongkhorjak hasteni joto thanani police ojamarok. Abo hai kheno tangsal horo phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Bishalgarh thanani police. Tangsal horo Bishalgarh office tilani Ramu Sahani godown nogo naitugwi manjakha kwbangma marini haswk tei phatar hasteni bijra chuwak. Abo hai kheno a horo Bishalgarh Congress Bhavan ganani khungsa phal nogo bo manjakha kwbangma marini haswk tei phatar hasteni bijra chuwak. Phiyaba kebono romwi manliya Bishalgarh thanani police. সুন্দর করে আমার পুলিশ আইন না ভাই। হ্যাঁ, আমাদের কাছে কিছু ইনফরমেশন ছিল, সিক্রেট ইনফরমেশন, যে কিছু কিছু জায়গায় ইলিগেলি দেশি এবং ফরেন লিকার কিছু মজুদ আছে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমাদের থানার officer, staff, SPO, women constable সবাই মিলে জয়েন্টলি আমরা বিশালগড় বাজারের বিভিন্ন এলাকায় রেড করেছি এবং huge quantity of country-made liquor and foreign liquor has been seized. কাউকে কি মানে আটক করা হয়েছে? না, ওরা আসলে এগুলি কিছু বন্ধ ছিল, যার জন্য আমরা এটা অন্যভাবে এটা সিজ করতে হয়েছে, অ্যারেস্ট করা যায়নি। তবে আমাদের যারা অকথ্য মদ্যপান করে তাদেরকে আমরা কিছু অ্যারেস্ট করেছি। বাজার মূল্য কত হবে? বাজার মূল্য এখন না 10,000। আগামী দিনেও কি এরকম অভিযান জারি থাকবে? হ্যাঁ, রেড তো কন্টিনিউ থাকবে। স্যার, সামনে পুজো, এখন এত পরিমাণ বিভিন্ন জায়গায় ইলিগালি স্টক আছে, আগামী দিনে স্যার, এই ব্যাপারগুলো কি হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমাদের রেড কন্টিনিউ থাকবে, সেটার জন্য কোনো সন্দেহ নেই, রেড কন্টিনিউ থাকবে। আরে তুমি উঠো না ভাই। Kraksalo IPFT Chorilam Block Committee ni saktharmung bai Bisramganj ni Motor Stand Hall nogo khlaijakha salchani kokcha panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IPFT ni AGS Bidhan Debbarma, Youth IPFT Chairman eba IPFT ni AGS Sukla Charan Noatia kosong. Swkango jora khajak tongmani hai khe Kraksalo IPFT Chorilam Block Committee ni saktharmung bai Bisramganj ni Motor Stand Hall nogo khlaijakha salchani kokcha panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IPFT ni AGS Bidhan Debbarma, Youth IPFT Chairman eba IPFT ni AGS Sukla Charan Noatia, Youth IPFT ni President Bikas Debbarma, IPFT Bisramganj Division ni President Bharat Debbarma tei Chorilam RD Block ni Vice Chairman Ram Mohan Debbarma akosong. Kokcha pandao kwtal khe khajakha IPFT Chorilam Block Committee, Bharat Debbarmano snamjakha Chairman tei Bikas Debbarmano snamjakha Convener. Khoroknwichi adongrokno twiwi snamjakha Block Committee. Chini borok teibo chini leader koyekjon phainani abo phaimaliya. O jaga swlaijagwi chini kaisa meeting ni jaga tei ono jaga tongmani miya horo SP hoite khobor phaio, o jaga badriwi no ono jaga khaidi hwnkhe ba chwng tini Bisramganj motor stand ni ditala saka o no chwng meeting achuklaijak. Hwnkhe o meeting o chwng tini sangothonik bahai khe chwng tisainai ebong Bisramganj o chini party IPFT division committee kaham songothon tongkho ebong o songothono teibo mojbut khainani bagwi chini division committee ni kaisa kaham reshuffle ebong sokto ekta committee body khanani bagwi chwng tini oro meeting. Tei o meeting o phai manjak phaikha chini Youth IPFT ni chairman totha party IPFT ni Assistant General Secretary chini Sukla Charan Noatia, tei Vice President phai manjak phaikha chini o local ni leader no chini Rammohan Babu, Rammohan Debbarma, tei chini AGS Bidhan Debbarma, tei chini kwbangma leader, chini youth ni president Bikash Debbarma, ebong chini Rajendra Reang, Association General Secretary, tai Division Committee, Bisramganj Division Committee ni President, tai Bisramganj Division Committee ni IWFT ni President je, tai oroni joto youth rok, jotono phai khobjak phaikha, ebong joto chwng tongthok laijak, chwng kwmaya, Bisramganj Division Committee belai kaham, abo bwskango teibo hamnai, abo ang tinino nugwi thangkha. Oroni je jubok, tabuk jubok sreni borok rok kwbangma phaijak, kwbangma sikkito borok tongo. Tai chwng joto sinai siya rwngnai rwngya, party IPFT ni Tipraland ni dabi o bwskango agongnani bagwi chwng joto prostut tongo hinwi borok kok samano khwnawino ang belai tongthokjak kha. Ang belai borokno obhinondon ma rio, ebong agami dino chwng rajnitik bhabe fight khainani ebong Tipraland ni andolono chwng khailainani bagwi o division committee Bisramganj ni jotono fulfill chwng support mannai ebong borok agongnai, aswkno ang borok thani tini je phai nukphaimani asas mankha, tai ang belai belai kha tongthokjak kha, belai belai khusi wngkha, ebong ei division committee teibo torthung, teibo rakthung, ebong chwng central committee ni hoite bo je mansak jora o borokno teibo chwng chubanai, ebong chwng sara Tripura o no tini ni simi chwng chengkha, tabuk ang tini o Bisramganj division committee o tini kormi bai ang salsani meeting achuk tongo, tai ani constituency Kanchanpur o bo tini hajar hajar borok nokhorwi tini sara Tripura o IPFT no chini agami 2023 tai Tipraland ni movement no kwthang khe tisanani bagwi tini ni simi no chwng puja supai asa chwng chengnai suru khaikha, tai kwcharo puja ni bagwi kisa bondo tongnai, tai puja paikha hwnkhe no sara Tripura o no IPFT Tipraland ni movement ebong tei 2023 ni election joto miliwi Tiprasa ni andolon chwng dirgho bochor khai phaimani chwng abono kwthang tonwi agami dino teibo agongnani bagwi chwng prostut tini ni hoiteno chwng chengkha. Jotono hambai. Tini 27 tarik September 2022, IPFT Bisramganj Division Committee ni wngwi chini Charilam RD Block ni IPFT ni Development Committee, chwng tini committee swnam lai mankha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe abo chini IPFT tei BJP ni haphangni thani o division committee ni wngwi bisi kolokmano sanmani tongo. Ontoto chini division executive body rokni samung tangnani subida ni bagwi Charilam RD block no IPFT no phano development committee nini Charilam RD block ni vice chairman post no phano rinani wngthong hwnwi chwng IPFT central committee ni thani bo chini demand tongmani. Tini bo chwng o mantono chwng nukha, chini prai block development committee o no chini IPFT ni chairman hai khe ba vice chairman aboni government ni notification chwng mankha. Aboni bagwi chwng tini belai kheno Bisramganj division committee ni chini IPFT ni songothon hai khe ba IPFT ni kormi rok belai kheno kha srangjak, belai kheno tongthok laijak, tamoni bagwi hwnkha hwnkhe dophani bagwi samung tangnani thangtani o chini government ni potripor chini facility tongmani no chwng abono lukurokni thani o je mansak jora twi chwng abono provide khlai lai manano hwnwi borok tini division committee ni wngwi borok tini khuk perwi saka. Aboni bagwi chini state government IPFT tei BJP ni state government ni thani o bo chwng Bisramganj division committee ni wngwi belai kheno hambai ma rwo. Tei Bisramganj division committee ni bwskangni chini kormosuchi borok tini o saka, IPFT Charilam RD block ni development committee o chini chongjakha chairman o wngkha hwnkhe chini da Bharat Debbarma, bo chini central committee o bo chini bo podo tongo tei district o bo haino president tei convener o chongjakha chini youth IPFT central committee ni president borom gwnang Bikash Debbarma. Tei borokni Charilam RD block ni under o je ADC village committee tongmani, 10 ta village committee tongmani o 10 jono, omo duijon duijon khlai 20 jon committee khlai borok kaisa committee swnamjakha. Obo committee swnammani karon wngkha, jehetu chini vice chairman Charilam RD block o jehetu mankha ba, o chini vice chairman bo government ni any kind of facility bo rwnani thangtani o party ni consult ba party ni decision ba party ni selection ni bisingtwino khlaijak thung hwnwi tini o committee swnamjakmani. Hwnkhe borok tini chini 10 ta ADC village committee je tongmani Charilam RD block ni bisingo, o 10 ta ADC village committee o bo haino chini kaisa unit committee hai khe ba primary committee ba village committee IPFT ni wngwi khajak phinai, obono borok tini siddhanto nakha tini ni meeting ni bisingtwi. Aboni bagwi kha khlaio bwskango Charilam Charilampo. Bwskango chini Bisramganj Division Committee IPFT teibo bwskango chini kwbangma activities obo yago najak tongo, decision najak tongo, obono karjokari khlaijaknai, obono tinini meeting ni decision. Hambai. Chwng 23 tarik September o BJP rok chwngno Charilam RD block o vice BAC chairman rwmani bagwi chwng tini 27 tarik o chwng non official Block Development Committee khajakha, party IPFT ni torof theke. Oboni bagwi tini salsani seminar wngkha, bibhinno rokom kok salaimani bisingtwino chwng obo chwng oro sorbo sommoto korme tini 10ta bisini mangni mangni khe khobwi 20 jona borok non official block committee khajakha. Total koijon wngkha committee, koijon ni committee khajakha? Mo 10ta bisi tongo, Charilam RD block o, o 10ta bisini khoroknwi khoroknwi khe 20 jona oro committee khajakha. A porichoi obo je committee ni achukphang ba tangphang samno samno swnamjakha? Oro ang niji IPFT Bisramganj Division President, ang aroni chairman, tai convener wngkha chini Youth IPFT ni Central Committee ni President, borom gwnang Bikash Debbarma no convener rwi chwng 20 jona twinai committee khajakha. O hai, o committee bai bomo hai bwskang samung, bahai khe samung khaijaknai aborok? Chwng puila 20 jona committee khajakha, ei pore village wise o chwng abo village porichalona committee khajaknai. Obo hai kheno chini chwng aste aste khe samung tangwi thanai, village develop ni bagwi. Phainai salo o committee bodolni kuchuk ojamarokni dagimung bai Tiprasarokni hamkraini bagwi panjalwi samung khlai thangnai hwnwi khatungjakmani kok sakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang. Bisramganj ni simi Krishanoni kokthum chini khorang. Tangsal horo samung sitra tangnairokni yago tanwi kwlangjakha Teliamura Maharanipur Kalibari amchaini khoroksa hukbar khlainaini kainwi rabasi thalik buphang. Patimungni yagulo Teliamura thanao koksilchamung yapharkha thalik buphang tanjaknaini nokphang Uttom Kumar Nag. Phiyaba patimungo kebono majra beryawi sak sak se kwpal hamya hinwi kha kamjakmani kok sakha nokphang Uttom Kumar Nag. Thalik buphang tanjaknai nokphang Uttom Kumar Nag khoroksa cancer patient. Aboni bagwi samung kwrak khlaiwi manjaya. Thalik buphang kaiwino nukhung chaloknani bagwi chaitokjao. Phiyaba abono sudu mokol kiyorjagwi hor andaro tanbaiwi kwlangkha samung sitra khlainairok. ঘটনা হচ্ছে, কালকে রাত্রে কে বা কাহারা আমার এই সবরি কলা গাছ এবং সময় কলা গাছ প্রায় 250 ফুট মতন কে বা কাহারা অর্ধেক কাইট্টা ফালাই দিয়ে রাখছে। এবং আজকে সকালবেলা আমার মানুষে খবর দিয়েছে যে গাছগুলা কে কাটছে। তখন আমি বললাম যে আমি তো ভাই কইতে পারি না, আমি জাগাত গেলে বুঝতে পারবো। আইসা দেখি যে সবজি কলা গাছ আমার এইভাবে কাইট্টা ফালাই দিছে। আমি একজন ক্ষুদ্র কৃষক, এই আমার বক্তব্য। এটির উপরেই কি আপনার পরিবার চলে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কতটা গাছ আছে? প্রায় 250 উপরে গাছ ছিল। কাটছে কবে? হ্যাঁ, কালকে রাত্রে। কি মনে করতেছেন, মানে এরকম কারোর উপর সন্দেহ টন্দেহ কিছু হয়নি? আমার মনে কোনো সন্দেহ নাই, তবে সামনে পূজা উপলক্ষে করলেও করতে পারে। সামনে দুর্গা পূজা আছে এবং কালী মন্দিরও আছে। এই আর কি আমার কে বা কাহারা আমি বলতে পারি না। কোন জায়গা এটা? এটা মহারানীপুর কালীবাড়ি। এখন আপনি কি করবেন, কি পদক্ষেপ? আমি কি করবো মানে থানাকে জানাবো। আপনার নাম? আমার নাম উত্তম কুমার নাগ। কতদিন ধরে এই কলা বাগান কাজ, কলা চাষের সঙ্গে যুক্ত আছেন? আমি প্রায় 15-16 বছর ধরে আমি এই কলা গাছ করি। আমি ক্যান্সার রোগী। আমি একজন কৃষক, আর কিছু না। আর মন্দির তো সামনে তুলে যাবো একবারে। Lai thangnai talsa romwi talbrwini bill manya civil defence ni khoroktamchi adongrok. Tini khwna hinmang aswk tal laiwi thangkha, phiyaba rwjakliya borokno swkangni rang manthai. Aboni bagwi kwrak salo haino hai CMO office ni dagi phang bai malainani phaikha civil defence ni khoroktamchi adongrok. Phano rang kwrwini bagwi borokno o rang rwjakya kho hinwi CMO tangnokni phaisingtwi koktwma. Phiyaba sal bwswk eba tal bwswk naisingnani nangnai. Borok abono twiwi mungsa phirokmung kwrwi CMO tangnokni ojamarokni thani. এবং আমরা সবাই এখানে civil defence volunteer. বিগত দিনে যখন করোনা প্রথম শুরু হয়েছে, তখন থেকে আমরা কন্টিনিউ এখানে কাজ করে যাইতেছি এবং দিন রাত 24 ঘন্টা আমরা এখানে কাজ করতেছি। এমনকি স্ট্রেচার লিফটিং থেকে আরম্ভ করে আমরা পিপিই পইরা 24 ঘন্টা, এই গরমের মধ্যে, ঠান্ডার মধ্যে 24 ঘন্টা আমরা পিপিই পইরা সেটা দিনে রাতে আমরা কাজ করছি। এমনকি অ্যাম্বুলেন্স পর্যন্ত চালাইছি, অ্যাম্বুলেন্স পর্যন্ত চালাইছি। তো এইভাবে সারা, মানে, দিন রাত 24 ঘন্টা কাজ করে এসে আমরা সাধারণত একটা অ্যালাউন্স পাই, যেটা 200 টাকা করে আমরা পাই, মানে, পার ডে। তো আমরা মান্থলি হিসাব করলে আমরা 6000 টাকা পাই। আচ্ছা, বিগত 8 মাস ধরে টাকাটা আমরা আটকে রেখেছি, টাকাটা আজকে দিমু, কালকে দিমু, এরকম এরকম করে কইতাছে। এরপর লাস্ট আমরা মোটামুটি একদম 8 মাসের মধ্যে মনে হয় 80 থেকে 100 দিন আমরা অলরেডি, মানে, অফিসে আইয়া কই গেছি। এবং অফিসে যে আছে, আমরা, যারা টাকা দেয়, তারা লগে আইলে আমরা বেশি একটা কথা কইতে পারি না। তারা আমরা, মানে, যেমন আমরা চুরি করছি, এরকমভাবে তারা আমরা সঙ্গে কথাবার্তা কই। আচ্ছা, হইলে একটু সুন্দর বলে বুঝায়, সুন্দর মতো বুঝায় কথা কইব বা এরকম, এরকম মনে হয় কিছু না। আইলে পাত্তাই দেয় না। যে সময় কাজ করছি, তখন আমরা খুব ভালো কাজ করছি, আমরা মতো কাজ কেউই করছে না, এত সুন্দরভাবে আমরা রিটার্ন করছি। যে সময় টাকাটা লিগাই, তখন তারা আজকে দিব, কালকে দিব, এরকম এরকম খালি কইয়া কইয়া আমরা ঘুরাইতেছি। তা আমরা, আমারও ছেলে মেয়ে আছে, সবাই মোটামুটি বিয়ে শাদী করে, সবাই ছেলে মেয়ে আছে। আমরা তো যে সময় কাজ করছি, তখন আমরা বাড়ির দিক চিন্তা ভাবনা করছি না। সবাই, সব মানুষ ঘরের ভিতরে, তখন আমরা ওপেন ফিল্ডে কাজ করছি, সব মানুষ ঘরের ভিতরে, তখন আমরা ওপেন ফিল্ডে কাজ করছি। আজকে ওপেন ফিল্ডে কাজ করে এসে আমরা আজকে এই দিন দেওয়া লাগতেছে। সাধারণ কিছু টাকা আজকে আমরা 8 মাস ধরে এই টাকাটা লিগে কয়দিন যাইলাম, মানে, হিসাবে বাইরে। এখন পূজা আইছে, বাড়ির মধ্যে ছেলেমেয়েরা আছে, বউরা আছে, তারা সবাই তো কইতেছে যে কিছু জিনিস কিনা দেন, কিন্তু আমরা অক্ষম, আমরা কিছু কিনা দেওয়ার মতো আমরা আছে এখন এরকম সামর্থ্য নাই। কারণ হচ্ছে যদি টাকাটা দিত, আমরা বেশি না পারি, আমরা অল্প করে হলেও কিছু আমরা তারা দিতে পারতাম, কিন্তু আজকের দিনে দিতে পারতাছি না। এই কারণে বাধ্য হয়েছি আজকে সিএমও অফিসে এসে আমরা একটা ডেপুটেশন দিতে বাধ্য হয়েছি, যে আপনার সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে যাতে আমরা সবাইকে জানাইতে পারি যে আমরা কোন জায়গাতে আছি। এটা ফ্লাড লাগুক, বন্যা লাগুক, যে কোনো তাহলে আমরা সবসময় আমরা আগায় যাই, কিন্তু কাজ করার সময় কয় আমরা ফট করে দৌড়াই যাই, কাজকর্ম করি, সবটাই করি, কিন্তু টাকা পাওয়ানোর সময় আমরা, মানে, ঘুরতে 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 আমরা ঠিক মতো আমরা টাকাটা পাই না। এই কারণে আজকে আমরা সিএমও স্যারের কাছে ডেপুটেশন দেওয়ার লিগে আমরা সবাই মিলে আজকে একত্রিত হয়েছি। 8 মাস হয়েছে, মার্চের থেকে টাকা পাই না, এখন অক্টোবর চলে, প্রায় 8 মাস হয়ে গেছে আমরা টাকা পাই না। 4 মাস। কতজন আছেন আপনারা? আমরা টোটালি 30 জন আছি। Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম